Assalamu alaikum Taldorgan halkı. Biz Kızıltas sayacağından köpür salıngan. Sol köpürden köpürde aybet saldı. Rahmet. Endi sol köpürde salganda najaktan jol kaltırmay. Najakta 100 sakta semyanı jolsız kaltırıp otur. Bizge kıyını sol dachan işimen aylangan. Aylanuda da aylanuğa bolat. Bırak 2 maşine simaytın tar jol bolıp tır. Со жол мен жүрүү өтө кыйын болуп тур. Бизге сол мына жерден бир жол салып берсе дурус болар эд. Жол салмаса да мына астындагы азыр мына жол мен өтүп жүргөмүз. Ар жактан ак машине турган жак мен айланып мына курулуş жүрүп аткан көпүрдүн асты мен айланып кирип жүргөмүз мына жакка. Энди о жолду да жаап тастады. Бизге энди азыркы кыйыны Нау көпір мен жаңадан салынған бұл көпір мен өтіп бізге қазір айналатын жол мына жақта болып тұр. Қазір көрсетіп жіберейін сіздерге. Айтыр көпір салды деген ат болып тұр. Ассаламу алейкум. Лестница ғана болып шешпей ақ қойшы саған. Кешіп қойсын. Мына жерде лестница ғана болады ма? Менем мына жерден кур лестница гана саламыз дейт. Көлік жүре алмайт. Көлік бізге ана магазин тұр. Көк крышасы көк магазин. Сонымен алдымен айланып где-то бір 3-4 километр тар жолмен жүреміз. Қазір о жолды да көрсетіп береміз. Қазір міне о жолды да мынау салған көпір. Аллаға шүкір, әйбәт. Әйбәт салынды. Но бізге енді мына жақтан былай қарай где-то бір 100 үйдей бар, мына жолмен жүріп жүргеміз міне, осы жолмен. Сонымен мына жерден лестница ғана салайын деп жатыр. Құр лестница ғана, адамдар жүретін көлік жүре алмайды. Көлік бізде мына жақпен айланады.